mugapana hari uzona mu gitondo igitondo ciza bebe wanje saa sita yo ndagukumbuye kumugoroba bon hewe reka ujya muntu rero bajya abantu baposta cyane bafise umwanya uguta nta kazi bafise kuko mu bisanzwe ukundana n'umuntu uzi kwa kwemera nawe ukamwemera nta mpamvu n'umuto mu posta ntihobura n'umunsi umwe umushira kuri stati ukavuga ati mukunzi wacu. Salut guys, mumeze neza murakomeye. Jewe meze neza. Turagarutse kandi ni uwundi munsi tuje mu kiganiro tutafanyaje, ikiganiro twamatuza dufise sujet y'uwo munsi aho tuba dushaka kuganira ku bibazo vyibazwa muri societe kugira ngo turabe ko hari inyishu canke ivyumviro twotererana kugira ngo dushobore gutahurana. Ni Gloria Munezero kuri micro ya BI, nkaba naronse abatumire babiri, nagize Imana ndaronka abatumire. Mpereye kuri uyu mubona ngaha Dame d'abord misi yose ni Ines umumama arashobora kuza kubidondora nawe akavuga n'ibyo ntoma navuze ego hamwe na Kola nkuru nziza nawe nyene arashobora kubidondora ndabaha ikaze cyane kugira ngo dushobore kuganira tuduke kuri sujet y'umunsi. Karibu. Murakaze cyane, turabashimiye cyane kwa mwashoboye kudutumira muri emission yanyu BITV. Turayipfurije n'umwaka mwiza twaherukana umwaka uhetse watwese kandi nifite turacari mu ntango z'umwaka na umwaka mwiza ego hamaje ku mazina abavyeyi banyise ni Ndumukama Ines Ornella nkaba ndumudamu mama w'umwana ego okay nawe okay merci mwakoze kudutumira kutwizera kandi hama no mwaka mwiza kandi twaherukana kera mwaka uhetse mwaka ni munini hama nitwa nkuru nziza Olivier Kore nkuko bivuze hama nk'abansanzwe nkora ivyankadrema y'abana encadrement sportif y'abana. Abana bangana gute? Abana ni guhera ku myaka 3 kuduga gushika nyene kazi gushika ubwana buherera ubwana buherera. Okay. Subiye kubibutsa neza ahantu tuko turakorera ni kuri résidence ubuntu, ahantu hameze neza, un endroit calme, endroit yo kuganiriramwo kubakundana, kubashaka kuvuga akazi, kubashaka kwibera mu mutekano. Ni muri résidence ubuntu hameze neza, hari ivyo gufungura bimeze neza, hari amashamba hameze neza, hari jardin, hari n'imisambi iriya ibintu byose bimeze neza byo ngaha kuri résidence ubuntu. Karibu kugira ngo mushobore kwibonera ko ivyo ndiko ndavuga atagushikuza kurimo. Tuduge rero kuri sujet y'umunsi uno munsi. Jewe sujet y'uno munsi wanje ni ikintu gisanzwe cyane, gupostinga. Gupostinga sinuvuga ngo nashaka kukivuga mu rundi rurimi mugabo gupostinga. Hariho abantu ngerageje gusigura igituma nshoboye kuba nahisemwe iyi sujet. Gupostinga ntibifatwa cyo kimwe n'abantu. Hari abantu baposta bagaposta ibintu bitwenza, hari abantu baposta bagaposta imiryango yabo, hari abaposta ubuzima babayemo, hari abasohoka bakabiposta, genre abantu bafite guposta, hari abaposta akazi kabo. Mugabo nashaka mbaze muri rusange guposta ni byiza canke ni bibi? Tamha umwe wese ikaze agashaka kumbwira ingene avyumva hanyuma asigurire nawe nyene igituma ambwiye yuko ari byiza canke ari bibi. Turabandanya ine mbwira. Kubganje guposta hamwe ni byiza ahandi ni bibi. Imisese ntitwovuga ko ari bibi. Hamwe urashobora guposta nk'ibintu sanzwe ukora kugira hamwe hari umuntu ashobora kuba adandaza agashira ibintu vyiwe kuri stati abagenzi bakabona ivyo bintu abakora bakamushorera. Hari n'ikindi gihe nk'umuntu yashikiwe n'ibibazo naho aca bipostinga umuntu wese n'ukwanka canke iki agatana ingorane abagenzi. Iyo niyo parti mvuze ko ari mbi ko atari vyiza kuri jewe kuri post. Genre hari habe expose ubuzima bwabo kuri réseaux sociaux, hariho nabandi babikora nk'akazi. Ego. Okay. Nawe kora.
jena jesi ndekure cyane ariko uko ndavyibaza posta amajambo make biravana objectif ubikoza bafise hari igihe ni nshobora guposta akantu kiwanje nyene ndiko ndikorera akantu kiwanje peut-être nshaka gutanga message ndayiha nk'umuntu yashavuje canke iki umugabo bagaca babitahura ukunda abandi cyangwa ugasanga ashatse kugira publicité y'ibikorwa byanje mugabo abandi bagaca bavuga ndishimye ashatse twereka ko afise amahera mugabo ngiye guposta nambaye ya Jordan meze neza nkaca nandika ko musa ati ko kabeyi keza haraho cabona yuko umengo ndiko ndishima mugabo canke bakibaza ko ari urudandazwa uri ariko urumva ça dépend na objectif umuntu aba afise kandi n'ukuntu society vyakira kuko si bose bemerewe guposta ibi canke biriya ni ryari none woba wemerewe guposta uvuze ngo si bose bemerewe guposta no kuvuga ko hariho bivanye n'umuntu ivyo yemerewe guposta n'ibindi atemerewe guposta nka gute ego biriho cyane kuko nk'ubu ndashobora kuba ndi kumwe nka wewe par exemple nko mu kabare kanaka turiko turaryoherwa iki ugasanga turi wewe wawe yivye mu masaha y'akazi ciza kuryoherwa gatoya cyenda biposta ugaca usanga birakugira ingaruka mbi urumva nta kamaro ko kubiposta ivyo bintu nta mpamvu nimwe yatumye ndabiposta mugabo nawe urumva ba wataye akazi ifare ko mubonana n'uwo muntu akazi kawe kaheze bazi nico tumenda kubwira ariko usanga bikenewe n'ikindi gihe usanga bidakenewe gaca usanga nk'ubu ndashobora guposta ikintu ugasanga kirambujije akazi cyangwa kirambujije amahirwe yacankariye bivanye n'ivyo nashize uri kurambwira gutyo wonye numva ngo kuranja ni ryari basi ubona neza yuko nk'akazi woshobora kukabura gute bivanye na poste wagize nk'ubu par exemple ndashobora gushirako ndashobora gusohoka abajene ubu turasohoka cyane ndashobora gusohoka nkaja muri boîte kanaka nkaryoherwa bakagira video ndiko ndanwa ndiko ndisambura sivyo mugabo lo fait ko bayishize kuri statut canke Instagram canke ku marezo sociaux ugasanga na societe tubayemwo aho ngiye kudepoza bakarati uso mutipe tuzi hahandi unimborerwa nta kazi twomuha nico nashatse kuvuga acha ugasanga hari ikindi kintu ngira ngo ujejwe ugasanga yego ugasanga gyandeho yacu ugasanga Jean bivanye rero na titre canke nico ushaka ni hari ibintu wari ukwiye gushozesa ibintu utegezwa guposta yego okay nawe gute ni ryari wumva umenga hari ibintu wowe urekuriwe guposta na ryari wowe wumva ko hari ibintu utarekuriwe guposta basi mu kibazo gicoroshe nivyo ari byo byose vyemerewe kuja ku rubuga oya si byo arivyo byose hariho nk'ikintu ndakidetesta gose aho umuntu ashobora kuja muri restaurant okay arakomande for example nka pizza hama agaca fotora agashikuziza kuri stati ngo bwiza buca mu kanwa eske uburenganzira bw'iwese akapisa yiwe n'abayihuriye n'uburenganzira yafashe amahera yiwe agakura mu mufuko akayakonsoma donc era uwo muntu arafise uburenganzira bwo guposta ivyo bintu niba bimumuneze ego ni uburenganzira bwiwe ariko turakeneye aposte naho ariko ararya imyumbati Zaba posta ubuzima bwiza aposta ubuzima bwiza gusa bubi no posta genre bamutoka mbari kwe donc yategetse kuba ashirako n'ivyo by'imyumbati hari imyumbati ashireko yabuze ashireko voilà none yakaguye ko umuntu mu bisanzwe bagira ikintu cyamunezereye none iyo myumbati ayiwa amakomisi yose akaba umunsi yaroza opportunité yo kuronka ako kapizza canke yironke ako kaprochette canke yasubiye gusohoka canke yakiye kuri plage est-ce que en tout cas vraiment mu bivyo bintu byoguma mu gifuri atari ibintu ni ibintu yaronse uwo musi atahorana kumva yoca bireka gute oya niyo myumbati abakwiye kuyiposta ni bisanzwe cyane kuko imyumbati niyo yakujije basokura okay ni ico cyonyene wumva coba kidakwiye kuja ku marezo sociaux canke iki haba mu buzima ni ico cyonyene wumva kidakwiye kuja ku rubuga ibintu vyo guposta uriko urafungura vraiment je kuri jewe si ntibisona neza vraiment okay kona wewe tena je no cover sauf ko mu gihe bataba baguhaye
nk'akazi ko kugira publicity yo pizza numva ngo nta kamaro ko kubiposta canke kunwa nk'ajya posta ari mu kabare utagira ugire publicity ako kabare waryohewe ndabizi ushaka guhamagara abagenzi hari ibintu abana babashije n'ubunye bagira bagasohoka bavuga ngo umva usohokeye ahantu ngo ndazi hari vibe imeze neza ndabizi rofete yo guca biposta n'undi muntu ngira ari mu kandi kabaraca abona ati ibi bintu biriko bigenda neza ahantu ifoko tugenda nawe ataba bijya hari kuba hakwiye kuba appel video gafuma umwereka direct ko kijya ntibayiposta urumva kamwereka direct gusa kabibona hamukaza appel video ni mu kabari niba atama rezo canke wumva utagize aho nta kamera ko kuri kamera iposta okay kuko vraiment nkuko yabivuze si byose byo guposta si byose okay reka rero basi tuje ku bintu by'abantu nabo baba bakundana hari akantu maze imisi mbona kuri stage kandi vraiment no mucatumye yisuje ndayiyumbira ko no munsi karimo nakabonye kuri stage bavuga ngo nibisuma bibiri cyangwa ugasanga umukobwa par exemple kuva aho bagendaniye n'umuhungu ntarigera yemera n'umusumwe ko bamubona mu bagenzi biwe urumva ntamwemerera ko baja mu bagenzi biwe ntashobora kwerekana n'isura yiwe bari kumwe est-ce que bijya bintu nta busuma buba burimo vya vrai ugasanga umuntu barasohokana n'umuntu baragize ishirahamwe ry'ubusuma uko kabivuga ishirahamwe ry'ubusuma okay bavuze ngo ni bisuma bibiri byagize ishirahamwe kuba mwama misi yose mukora relation iri mu kinyegero mwe niko mubibona canke siko mubibona ngira ine we mu bisanzwe abari ubusuma ko ndabibona ari ubusuma kubera kuko mu bisanzwe ukundana n'umuntu muri apana hari uzona mu igitondo ciza bebe wanje saa sita yo ndagukumbuye kumugoroba hewe reka ujya muntu rero bajya abantu baposta cyane bafise umwanya uguta nta kazi bafise ahanye bisuma bigira bitabira bifatwe hariho nk'umuntu iyo cyane nk'umuhungu rimwe hariho ababa bakunda guposta n'abatabikunda ariko nubwo wowe utabikunda nabura n'umunsi umwe umuposta cyane ku bahungu umuhungu kugira ibone araposte umudada bagendana my friend ntutubeshere abari wawe urumva ingene babidutako abari wa wundi n'ukuri sinokubwira nimba baba batera isoni nimba biba bigenda gute navyo cyangwa baba bafise benshi ngaha hanze bakavuga ati ninashira ko naka arashobora gusanga umwe arapfuha afite aba bafise ari hari wambwiye yuko afise abadada batanu bagendana muri abo bose adakeneye ko bamenyana kandi none afite ngo objectif nyabaki kuri abo badada batanu muri abo bose akeneyemo umugore aracyatesa uwo bizokunda kuvomera se sinawuzi uruzokwamagana nta burumva nta numwe ashobora gushira kuri stati abashize kuri stati naho amushize kuri stati naho amushira muri stati mukivunga nk'ubu dufate bahuriye nko muri anniversaire ahantu mukifotoza muri benshi ntashobora kubona ati yashize kuri stati na shavura avuga ati bari kumwe bose okay kone wewe tembaye bwomego nako bitutaye ko byose dohava tuvuga iki gico ruvuga kuri ico gushika kuri stati umukunzi wawe nako nta kamara kuko impamvu nyene novuga gute no gukasha histoire yiwawe kubera iki uwo munsi muri societe jewe babonye ntemberana na naka umukobwa hariya iki baca bakreye izindi histoire iti ariko kuvugwa byamyeho kugira ngo ubu tuvyevite bireke utubabaza uco vyihoze vyo kurigura ipost canke n'ibisuma n'ubusuma ndabishize ahabona ukabimenya cyane mukabimenya bifasha iki kugira ngo n'uwundi azobibona n'umuntu yahafata ku murondero ryo mukopine wawe abireke amenya ati hari umuntu nimba nkunda vyasaye akaza ku murondero azomubwira ati no ndi kumena naka c'est tout simaka babibone ku mastati y'ibiki n'ibiki genre wowe uvuga yuko atamusi n'umwe byo kwigera bibaho
kugira ngo murinde mushirana kuri stade byoshika mugose imisi yose ari gitwagwa n'ama emotion nyene gatonya ugasanga uvuye gutwika ahantu nyene ugacuka kimitako birashika mugabo pana hari uzona mu igitondo ciza bebe wanje saa sita yo ndagukumbuye kumugoroba bon hewe reka ujya muntu rero bajya abantu baposta cyane bafise umwanya uguta nta kazi bafise utari kumenyekanisha ibi bidandazwa vya umukunzi vraiment nta kamaro ko kumwanza kuri stat erega n'abantu bazotera ngo ni kintu batakaje cyangwa ngo uri kuragira ngo cyahabwo nibaze ko nyine uri muri recherche y'ikintu sinzi none wocuvuga gute genre kona ambwiye yuko basi dufate mwaragize mariage dufate ngo waragize mariage kubera iki basi kuri mariage canke mu misi ya mariage abantu none mu sanzo importance yo guposta yari kubiyi kubera iki je nagira ngo yari mwaya yo gushikiriza basi novuga gute kubera ko mudedi indirimbo basi je kubwanje importance yo guposta soit ni message ngira ntange canke ni publicité y'ibintu ngira ngire setu importance yo guposta kuri wewe ni publicité ou bien message canke ni message none ntushobora gutanga message ko kunze uri ntibikenewe ndayiha uwo nkunda nyene kucya live hama abandi ntibikeneye ko babimenya cyangwa ko batabimenya sinzi ine wani kubyumva kayine arasharanyice ine wani kubyumva ndabuze nico nijo yanyuzwe n'inyishu zanje kameme oya yego pas du tout wovuze yuko ngo la plupart y'abantu bakunda guposta atakazi bafise hari umwanya wa pause none ugira akazi gumugakorera gushika minui ahubwo jewe nibaza ine impano ziratandukanye hari abantu bafise kubera iki hari abaririmba iby'igihugu hari abaririmba iby'urukundo bisigura yuko hari n'abafise impano zo guposta niho wagira jiki baba bafise urukundo rwinshi rwarabunaniye par exemple gushira mu ndirimbo akumva yari kumusohorera akaririmba urumva nta mpano bafise yo kuririmba gusa ati urumva ngira ngo yarabuze arashaka kuba yarabuze façon yo kuyishira mu ndirimbo avuge à quel point umuntu amukunda canke agirene canke atange message y'urukundo mugabo ukagira genre ukabona neza yuko basi arafise iyo mpano yo gushira ko amajambo kose abantu bose bayaronka none bose bayaronka wowe yaronka gakora amajambo yo kwamurashirako oya hicho kubona mugara bayafise mu gitondo saa sita mw'ijoro mu tujambo tumeze neza nyene mugabo gusabira abaje nyene nk'ubu muposte wirigura bigira umwanya wose ugaca usanga nyene anjura kamasaje kwera ati burya we rero cha gauche cha droite cyo usanga ari danger za poste washirako izo zigaruka kukubruya mu mutwe cuyinga cyemba none yo uti rero mureka kubigira kugira ngo umunsi vyoshika genre t'es pas sûr yuko ivyo bintu urimwo bizorama oya Jesse ico vraiment jewe kubwanje poste ndinza ndayishirako mbafise message ntanze canke publicité y'ibintu ndiko ndakora c'est tout mugaba abandi basi utinya abantu bazobona ingene mwari mukundana n'ujya muntu ingene vyagizane mugabo relation irahera musanzwe birashika bigahera yego birashika none bishitse ariko birababaza birababaza kandi cyane hanyuma none haca niyo mpamvu rero umuntu yarakwiye kureka kuposta yego kwirinda ibizomo kugira yirinde ibizomo kwirinda histoire yawe kwiba mbi cyane kuko ababanyi canke muri society baca bakreye ibindi yindi histoire kenshi usanga atari nayo bivaye n'ama post warushirako birashoboka ushobora guposta jewe nanaka twibereye muri Angelova twayarose umunsi nayikose nagiye kumutembereza mu Rumonge twaduze vraiment twatwitse mugabo tugeze Bugarama mbwiye ati rero ni kuri karakanyuma bye sivyo
ugaca usanga ugaca wibuka eske ba bantu bambona mfise Range Rover na kose bikaba bihereye aha benshi baca banagonga uca ugonga n'uzorero kuri vora nico gituma rukiye basi mugabo vyarukiye none kweke bafata amafoto yarakwiye gufata kugira ngo ifoto ni souvenir, ifoto ni bon, ifoto ni sawa mugosi yo guposta. Ifoto ni vyiza ko ushobora kuyiposta kubwanje ifoto ni histoire. Kera none ntiwumva ko kuko urashobora kubona ifoto ugaca wibuka histoire yose y'ico kintu aho wari ingene vyatanguye kubera ubonye ifoto gusa. Ifoto ni nziza. Sico kimwe mugosi yo guposta umwanya wose urumva. Ine wowe nawe gayina wanje kurambira uvugiye nko kuba mama aba mama nibo bakunda guposta gusumba wavuze ko aba papa nimba imitima n'ibijinisi navuze yuko imitima mu bisanzwe abantu donc mvuge ku bapapa cyangwa bose abasore n'abapapa abasore barafise umwanya wo guposta ariko kenshi la plupart abapapa bo nta mwanya babifitiye oya aramutse aposta araposta ikintu cyiza yiwe gusa kuri anniversaire ya sheri wiwe gusa n'ibintu bishika gake bo bishika gake ariko bishitse baraposta kandi ibintu byiza cyane abapapa nitwo barenganye Jean haba abagukundana n'abahungu abagukundana n'abantu bakira abasore abantu bakira abasore ntiba barafata decision hewe ni attack si attack okay abasore niba bakiriko barabesha abantu abasore ntiba barafata decision ego hari haba barafashe decision ariko hariho n'abandi baba batarafata decision donc nk'umupapa ntiyoreka guposta kuko abantu bose babazi ko hari umugore baba bizi ategetswe kumushira ko bishitse akumva ko ashaka kumuposta akamushirako none inge basi ndakubaze ikindi kintu kimwe voilà gukundana n'umuntu hari banga ryari kwiye kujamo nta kibajije ico kintu hari banga ryari kwiye kujamo umukundana n'umuntu vya vrai gukundana n'umuntu hari banga ryari kwiye kubamo kuri jewe ndumva umenga nta banga kuko mu bisanzwe umuntu umukunda réellement biranka ko bigira ibanga hari utuntu ukora voilà hari utuntu ukora agasanga babivuze agacigira umuntu hama Jean ko turi muri n'ibintu byo guposta ugacisanga nk'umugenzi wanyu ngo nice couple ntabyo ababwiye abaposte agacisanga abaposte yababonye muri ahantu cyangwa mwari kumwe voilà agaca abaposta aho bamwe baba batanguye kona mukundana we nta mpamvu nayo yo kubikasha cyo kubwanje biravana ivyo mwumvikanye n'umuntu no muri ko murabyumvikana nk'ubu je turashobora kuba dukundana mugabo udakunda kuboneka cyane ku marezo sosiyo hari abantu badakunda ifoto abo vraiment n'uburenganzira bwabo hari n'abandi ashake ngira ngo kiretse ari muri toilette kandi hose ashaka ko icyakoze cyose ifoto agira yambaragiye muri garde-robe arafotoye pufu agiye ikintu cyose usanga ari ifoto umva wonye n'uburenganzira bwiwe mugabo rero mukundana ujya mwanya wo kudiragana nyene muvugana hanyo kubazanya ati mbega icyura gikunda cyangwa ikora canka kugira no kigira nikize kimushavuze ni wumva yuko rero akunda amazo sosiyo kuboneka kugaragara hari ababikunda ushaka kumushyira ko nta kibazo nunda kubwira ati je vraiment mbabarire cyane udashize ko ibikorwa nkora byo bindi si hondi nunda kubwira ati uzoga ivyo wiyumviriye ukundana n'umuntu vya vrai akubwiye ati nukuri sinkeneye n'umusuma ko no ni nko yakubwiye ati mwibarabara ntituze twigere dufatana na rimwe turi mwibarabara none rega gukundana n'umuntu so kumubuza liberté yiwe oya sinakubuje so kumugira imbohe ikintu adakunda ntaca akunda nyene bikunaniye bivemo niko bigiye wewe mbu ushaka kuguma umufasha umwanya wose genda uronderane n'uzo kumufasha ubikunda mudahuje comportement canke bavuga uti mico mudahuje imico acana naye rondero yundi mushobora guhuza niko bimeze
kuko bishobora kuducanga jewe nkavuga tego vraiment ntavyo nzokora mugo nkaca ndaguposta yo bukeye iki message puf ti nari nakubwiye sinkeneze njaka wereho cucuko mbasige ndibabariza umutima nico tumara umuntu mudahuje imico canke iki rekana nawe nonde wo muvyumva ko uburenganzira bwo kugira ivyo akunda n'ivyo adakunda kandi urumva nta muntu twakwankira uburenganzira bwiwe mugabo hariho abandi bantu batujyohereza imisi ugasanga franchement je n'ukuri je ndazi ko mu statut wanje hariho abantu mbuzemwo nimero zabo bombure statut zabo imisi yanje naho waba ushavuye naho waba ugizene ugasanga ni vya bindi nyene uyu nyari karavuga ugasanga umenga n'umuntu w'umubarbare ofu ugasanga ni n'umuserieux mugabo arashobora kuba kujya uri kuravuga wawe Imana yaramuhaye impano yo kutwihera imisi sivyo ariko ugasanga abantu babijija ugutandukanye ugasanga bariko bamufasha nk'umuntu w'umwenserieux umuntu adashobotse bijanye ni na juste kubera gusa ibintu aposta est-ce que vyari bikwiye kudefinisa umuntu amaposte y'umuntu cyari bikwiye kuba umuntu yomenya ngo ujya umuntu ndamuzi kubera poste ziwe oya mu bisanzwe hariho n'abagira contraire y'ubuzima baba babayemo kugira babe bararaba gusa abaja kubavuga ukundi abaja kubavuga ukutariko ego donc akagira tromperie ego kugira ngo ntihagire ushobora kumenya ubuzima bwiwe bwa vrai ariko arakasha kandi ugasanga no off mu muzima bwiwe arababaye cyane gose ariko agashira ibintu by'umunezero kandi umunezero ibintu bitwenza abantu kugira ngo abahindurire mu ma ego none abo bantu nabo ucubafata gute abo bantu ahubwo nabavuga butumwa je nabakozi b'Imana aho muri posta akantu kabonye gusa ugatwenga naho utarushaka gutwenga naho bubabaye kumva yuko uwo munsi vraiment basi yo minota 5 irakwiye ntaco kuko ntayo ari kuhafuronga abo rero abo nibo bofatira umwanya wo guposta ibintu byinshi bishoboka abantu bubawe ukuri kuko hari gihe baposta akantu vraiment kumva ko twenze uryohewe umeze neza genre abaposta ibintu bitwenza abaposta ibintu by'ubujujuju canke ibiki nibiki canke abakwiye gushimirwa cyane bari abantu babwiyumvira bajya abantu nabo babwiyumvira bakabwandika bajya abantu nabo barabahinga gusoma bajya bo bararenze bajya twashimira ukundi ku rugero rwo hejuru n'ukuri bajya abantu n'ukuri nubwo tutabamenya cyane mugabo aho nk'umuntu afonda ka histoire ugasanga umunsi wose urinzohera kariko gatwenza abantu nk'ibihumbi 5 bose bariko batwenga kubera ko kantu kandi biraryoshe none wumva jewe noshimira nofuma ndabe posta uko ndaba sheri na sheri hariya ngo bicaye kuri plage bije biza kumfasha iki kumenya ko bakundana ibyo ndabimenye hamangiriye nico kibazo mugabo kameme kajyanye kantwengeje naryohewe ni bon nukuvuga yuko ikintu kitatwenza ikintu atari kuri wewe ikintu kitatwenza ikintu kitari message genre kitari publicité ushaka kugira ikintu kitari message ushaka gutanga ntikikenewe kugiposta akamaro agafoto ni wakifotoza ni nakishirira kuri statut nzoba nakoze amakosa ndashobora kuba na appreciate ibikorwa ukora nkagushira kuri statut abantu rero kubera ndakugumiza kuri statut bagaca bikanga ko dukundana cyako ndagukunda ariko nkunda ibikorwa byawe canke murafitaniye partenaire ndabizi murafitaniye murakorana ngira ngo navyo baze oya ndashobora kuba nkunda ingene bo ingene usuka nk'imishatsi cyangwa ugira iki nkumva nyene yuko bo ko mubigira neza nkumva nkavuga ati yashi gogo vraiment ni bon ibiki nibiki ibintu nkuko kasanga ndiko ndagushira kuri statut uri ku kazi cyangwa ibiki canke mwibarabara mugabo abantu kome bakona kenshi kuri statut wanje baca bakreya histoire yindi naka yaramupfiriye ibiki nibiki ugaca usanga wewe ufite sheri wawe hariya mugaca mutangura kubifa cyo tumara post ari mbi wewe muca mubipfa kubera ki je nabicize ko mfite objectif bo je ndapresse ibikorwa byawe hama nkagushirako mugabo ugaca usanga nkuko bo no nshobora ku appreciate taye yawe canke kuremwe birabaho ugakunda taye mugo ntukunda umuntu sivyo none ushobora kuri statut kubera iyo taye ushobora gushirako genre wakunze iyo foto y'uwo dufate nka physique y'umuhungu muri abakobwa ushobora kubona uti naka vraiment ateye neza uca mushira kuri statut kubera bikunze seulement mugo ntukunda umuntu ngenda shobora gukunda sinkunde comportement ziwawe nuziko biba nigiye nkunda comportement yiwawe sinkunde wewe
genre urakunda comportement z'umuntu ntukunda iyo numva yoba ari ikindi kiganiro gukunda umuntu ntukunde comportement ziwe canke gukunda umuntu bo jewe answa urashobora kunkunda sivyo umbonye physiquement mu ugasanga ndi wa muntu turasohokanye mu kabare ndanyoye ndaborewe ntangwe gukubitana ibidaje n'abantu uje wese ndagize iki kivuga sinkunda ingene ameze mugabo ndamukunda mugabo sinkunda ingene ameze bariko bavuga no ku bindi vya relation ni yari bijya vya relation nako ndavuga ko ni bijya byo kwapreciate ibikorwa by'umuntu mugabo abantu comme kenshi umu poster bagaca bibaza ngo uramukunda ja bigaca bikrea yindi histoire ugaca usanga iyo histoire bariko barakrea yindi igiye kuguteranya umusheri wawe birashoboka kandi birabaho kandi naje numvise ngo sheri wanje nakayirirwa aramuposta buri munsi karaja uravuga ati ubutamwizeye haya ubutamwizeye ariko none nko barafise nk'ibintu akora par exemple sivyo nk'ubu unyeje turakorana na ndabizi ko Ines ari umudamu mugabo arashobora kuba akora ibintu ugasanga franchement n'umuntu arexera mu vyakora akora neza aragize kandi ndabizi ko ari umudamu mugabo nkagumiza ku mastatue ibintu akora nkamubwira yuko ndabizi arashobora kuba n'umu idol wawe ugasanga wewe urifuza uramwibonamo ukumva umenga ushaka gukora bijya bintu nk'ibyo akora bivanye nuko ameze nari ngaho naho hava uza gupfuhira umuntu ngo kubera bamushize ku mastatue bakunze ibintu akora ça dépend wese arafise ibintu arabira ku muntu ça dépend histoire de société ba yakre kuko le fait que Ines bamubona kuri statut ziwanje afise umugabo sivyo bajya bayibona babishikiriza umugabo kurya baca batangura rero gukrea ama histoire hewe rega ni rimwe tugahora na Ines nk'ubu duhuriye mu kiganiro tugahora muri ville nkibuka twagiranye ikiganiro nkamuramutsa puff hari wayibonye haca abantu benshi tewuzire wa muhungu yirirwa mposta tubohorere he hari niki ushobora usanga abana dufotoye turamukanije gusa chakre ibindi bashobora no kuvuga ati hewe wewe wababonye hajya ku mabise je nabonye apfuye mu Kinindo bariko kandi tugasanga duhuriye muri bisi turicaranye samba baramutelefone ati burya rero bafashe na bisi baragiye sanga Ines nawe yabwiye sheri we bati burya rero ngiye mu Kinindo mugaka yigiriye ku mutaku sanga tuzanga harabatse none ikosa bari kujyande ngaho ikosa bari ku muntu aguma novuga gute bimwe byo guposta niho bigaruka kandi we yakunze ibikorwa vyiwe ubu none nk'ubu je naguha uzura partage amarien yanje ama link nibiki ukazora bishirako wewe ni publicity none sivyo nkora simpumva we birumvikana même si cyo kimwe nabatwebwe ushobora guposta uri mu kabare cyane na Ines puff selfie canke iki ibisa okay rumva rero uti ikosa ryose rigaruka kuri babandi ba posta canke rigaruka kuri babantu baza gukrea ama histoire y'ibintu batazi kweri kuza kwibaraguza kwe kuvuga ibintu utazi d'abord namwe ni mu bimizo histoire muhagarike guposta mu bimizo histoire nivyo guposta ni bikunda ko umuntu yabihagarika bazi ndafise objective yo kugira publicité cyane umuntu bidakunda ko bihagarira nivyo kunda nakariro kaba kari mu muntu nyene birashika birashika ntibikunda kubaho daposti bon uno musi wikawushije ejo biranka ko wikawuje posta kangahe ku musi kayindi ku musi basi mu ndwe musi yose numva ko giye umugabo wawe yaba oya imisi sese umugabo wanje go rimwe araja ko mugabo kera wamushira ko kenshi kera rugisohose oya no burasasa ndagowe malade oya ntibande kurajije bon ciwe biravana nyene hari igihe mvyuko uwo munsi numva ashaka kumuposta cyangwa undi munsi nkumva ashaka guposta mutonya wanje canke nyene canke umwana n'abagenzi oya bebe si cyane none rero ni ngaho nyene nashaka nce ngaruka kandi kubera ko ubu unye vyagiyemo ugasanga umenga ego basi mu relation y'abagikundana birumvikana ama relation y'abantu bari marié mu ngo canke franchement tutabeshanye
ubuzima muba tugerageje kuraba uko umuntu arabona uraraba filme urabona ubuzima abandi bantu babayemo mu bisanzwe umuntu aramanuka ifoto y'abana biwe y'umugore wiwe mu nzu ugasanga baranamumenye kubera ivyo ugasanga muri bureau yiwe yarashizeyo ifoto y'umuryango wiwe sivyo niko normalement nahora mbona ndabona benshi babigira yari kwiye kuba ari fierté umuryango ni fierté ku ugasanga umenga ni ikinyegezwa umenga yabaye ikintu cibanga gikwiye kuba ibanga cyane abantu badashobora ukumvenga ni crime yabaye kudaposta umuryango pas même n'umuryango umuryango ego ukamenga woba ugotse canke hakabamo gutinya kubera byavuye kuki biva kuki ni kubera iki mu bisanzwe aho ubu tugeze turi muri monde nyine y'abantu bose barabajalu babonye ukuntu umerewe kenshi ushize upostinze benshi bacabona hari n'abantu badashaka kuza kukuraba nk'ubu dufate wabyaye nk'umuntu naraza kukuraba ukagumushira kuri sitati umwana wawe kaza ngo bebe yarakuze ntaramubona n'umunsi umwe umwana aragize muri 2 ans atarazi iwawe ataraza kumuraba gace shaka kuza aramubonera kuri sitati uko umuposta yakwije 6 mois canke 2 mois bibaho hari uposta ukwezi guheze ujya mwaka wa mbere ukwezi amezi abiri gutyo 6 mois inane gutyo bakaguma bikurikiranira kuri stati ukumva nababaye cyane udafise numero y'uwo muntu ubushaka kugumura ubuzima evolution y'ubuzima bariko barajamwo ikosa ririmwo n'ijyahe nukubu abantu bose bahevye kuja kuramukanya ibintu byose baje barabibona kuri stati ubu nta muntu ashobora gushira ngo ndagiye kuraba naka ndagiye uya kubera zarabona umwana we kuri stati namubonye ageze aha ubu arakomeye aratambuka aravura aricara tusa agaca ntamvi ndende yo kucaza kukuraba umunsi oya aho niho hanini je ntakunda guposta umwana wanje uti rero vyari ndashaka baze kundamutsa ndisabiye abantu bose badaretse kuza kundamutsa karibu uti rero umuntu mukaje nuvumenga uwo muntu nahatawoza hari abareka kuza kubera umwanya canke kubera kujya kuntu kera kuva kera abantu mu kuja kuramukanya vraiment atari ibintu vyadutse ndazi no kuva kera abantu ba kera babizi warayiyumvira uti ifuko ntwara akakantu kugira ngo nje kuramutsa naka muga imagine twa nkubu kugenda kuraba umuntu warabuze urana ubuzima bw'ubu bwarazimvye sivyo none naho wogira amahiri 5,000 canke 10 ngira ntana renjete ngira ikivamwo sindabizi oya ice n'icitwaje non c'est pas icitwaje kuko hari abantu vraiment bishobora kuba il est vrai hari abo kibicitwaje muga hariho nanje nari ndabikubwiye kubera hari abantu usanga ari bwo buzima bakuze bazi neza ko kuja kuramukanya utagenda minwe misa urumva byarakunaniye canke warabyifuje biranka kubera umwanya canke nukorera ino ntimubana hagufi mukakumva yuko franchement aragufise ku mutima arakeneye kumenya amakuru yawe byari bikwiye kubikosa mu bisanzwe utiri uragenda kure cyane ngo ubuzima bw'ubu ngiki ibintu birahera ariko abantu bagumaho none igihe utaza ofisi ico kintu twara ntuzoza kundamutsa byari bikwiye nuko abantu turatahurana turetse ibintu bigoye nyene ashira kuzukaramukanya pana kuvuga ngo wabuze icuzana mbega ivyo niyo vyahera bigahera umuntu uzoba ukikeneye kumuraba wowe rero uvuga yuko ntivyari bikwiye yuko abantu bagumya barabira ubuzima bw'abantu ku masoto ifoko ro social bandanya igakomera niko vyumva nawe gakora bo je niko ndavyumva mugabo yifitiye utuntu publiye nyene tudukorwa twerashobora kudushira mugabo yavyo gupubliye abana canke abantu basheri biki bijya nivyo ntashigikira fa oya twavuze ku bintu by'imiryango vyabaye ugasanga umuntu azorinda bon par contre basi navuga gute ivy'Imana aravyamiza ko message arayitanga mugabo ukazorinda utabonye umuryango wiwe wawushize kuri statut canke ni ibintu biba bisanzwe yego birashoboka kuko urumva afise impamvu abishirako
nimba ashize ko ivy'Imana peut-être kari message ashaka gutanga cyane iki ubwo umuryango nawe eske ushize ko umuryango bisigura babone mama wawe babone papa wawe babone abana bawe cyane ni bimwe bakreye inkuru kazawumva yabonye ifoto kuri stati ngoyo ngo ujya mwana rwana akabo ntibasa ngo ashaka kuba atari uwiwe niza histoire navuga uburi kurakreya uhaye societe no kuvuga yuko uburi kuri kwegera wewe nyene utangura kuzura urashira habona ibintu bya wera urashigikiye yuko biguma mu kinyegero ibintu bya furi ntibizokwigera biboneka hanyuma biherereye yaje bikaboneka bazomposte bagira iki mugabo ntaco mugabo n'inyuma ya mariage nta kamaro ko composte kweri kino no musoma yaje baguposte kumva ko nakagizo mariage biraryoshe no munsi mukuru nko ku munsi mukuru dufate gute nka bateme wabatijwe ukabusha kuri stati ni vyiza kumenya ko nakari umukristo cyangwa kumenya ko nakayubatse ni vyiza mugosi kumenya buri munsi nakarubatse yasokaye n'umugore we mu rumonge nakarubatse byagenze ko nuko nakari kumena naka ntibikunda bimwe byo gucreate histoire nyene usanga zigiye kubamera nabi mu rugo nakugiye ko hari abantu usanga hari impano yabo yo kugira yo guposta no pas guposta hariho urashaka kubona couple na kikakuryohera ukumva vraiment ko basi bikakwinspira yuko nawe wumva umenga wo barabirako tibibaho ukumva nyene biratesa kuko ikintu ne mwumviriza indirimbo nico mbaza indirimbo z'urukundo indirimbo bigenda gute oya ariko gogo mu bisanzwe ubu abantu bose baramaze kumera nabi urazi yuko la plupart yabagisanga ariko aposta amafoto meza basuhutse bari muri binabiriya yuko atari babatse neza gose ivyo bimeye abantu bagira maske kugira bagiye hanze bakaba bameze neza barindana ugasanga ntibigenda yego ugasanga ni kibazo ubuzima nta muntu nibijya wavuze yuko hari umuntu ashobora kuba babaye akaguma ashirako ibintu bitwenza okay muri we mu mutima arababaye ngarumva abantu barabuze ihero ry'imiti urashobora kubikasha kugira ngo urabikasha inyuma kugira ngo abantu ntibabone ko ufite ingorane ariko ugasanga hariho n'ubundi yababara arabishize ko akavuga ngo expose ubuzima bwiwe none normalement bari bakwiye kwikomporta gute anemo mu ijambo rimwe umuntu yarakwiye kwikomporta gute mu bintu vyerekeranye no guposta mu ijambo rimwe message umuntu yotanga kuri iki sujet yacu message haje ubwanje notanga nko guposta je nari nkwiye kubona yuko umuntu yo posta ibijanye n'akazi yo bari karakora donc nka publication ukeneye kumenya nk'ivyo ukora ko bija habona abantu bakabona ivyo ukora bakaza muri societe yawe cyangwa muri shop yawe bakagushorera apana yuko umuntu yo postinga ibintu byose ikintu cyose haho umuntu ikintu cyose abonye apostinga icari cyose warakwiye kwitandukanya n'amaposta yari yo yose voilà ukamenya domaine urimo niba ari yo gutwenza ugatwenza niba ari ubarbare ukabushirako niba ari akazi ukabikora nivyo ushatse kuvuga ego okay nibaza ko ntayindi wowe nawe gakora sana cyane nk'ivyo nyene ushaka publicité cyangwa message cyangwa ushaka gutwenza abantu abindi nta kindi kintu cyari gikwiye kuba oya vraiment nta kindi mbona cyo bagikwiye kuba publier nyene bambe gupostinga simbona ko ata message ataki kamara abantu babibaje narabaye nabi ego bon rero je numva vraiment nibaza ko tacho tutavuze ku vyerekeranye navyo hajo tutavuze hajo mva tutavuze ga wowe gakora bari bon ni sawa rero ndabashimire cyane ku mwanya mwantije mwanyikoreye murampa umwanya wanyu rero ndasuye kubashimira shimira n'Imana yaturinze rero mwakoze cyane hama namwe abatwumviriza ndakeneye commentaire zanyu ibinye nta twese nituba dufise inyisho umuntu wese avuga uko yumva ikintu namwe munashobora kuba mufite iciyumviro mwotugezaho kikatwereka akamaro ko guposta canke ingaruka mbi zo guposta ko nkuko nyene bakora bivuga abantu barabaye nabi hari abantu bareka guposta kubera abantu
hariho abantu bareka guposta ngo baratinya abantu genre amajaruzi y'abantu, hariho abatinya kubera abantu badekuhaje aca babona umenga nyene uri kurasetse, hariho abatinya kubera urashaka kuguma posta umwana, hariho uwundi atamuronse, hariho uwabuze ugasanga uri kurabatirimutsa. Rero ifungo ko tumenya ivyo duposta. Ego nibaza ko ari ibyo rero ndabashimire cyane, kandi Imana bane namwe abe mu byanyu no mu banyu, ndabakunda. Ni Gloria Gogo, bye. Mwandanye mugira subscribe, mugire share, jewe ndakeneye ko muposta mugire share, mugire subscribe, mugire comment, surtout ama commentaire ndayakeneye cyane, n'ama like. Murakoze cyane rero, muraba agaciro. Bye.